Nyob zoo, nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom saib sawv daws saum huab saum cua los yog tias saum YouTube no na. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws uas kuv tswj lub sij hawm rov qab los ntsib nej leej txhua tus nyob rau saum YouTube no yom. Vam hab cia siab tias kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo thiab. Tsis tas li hov los nej cov twb ho los kuj ua nej tsaug thiab, ho cov tsis tau nyiam nej pom kuv no ces thov nej pab nias tus ntiv tes tsa tsa los yog tias lub tswb rau kuv thiab na. Ces los hnub no kuj xav los hais li ntawd pub rau nej ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Ob hnub no ces tsis mus dab tsi os, nyob xwb ces kuv niaj hnub ua kuv cov paj ntaub xwb yom. Kuv niaj hnub ua kuv cov paj ntaub xwb ces khwv li hais tias kuv kuj tsis khoom li thiab, kuv thiaj tsis tau mus yees ub yees no, thaij ub thaij no yom, los yog tias thaij tej qho zoo saib rau nej ho ces caum saib kuv thiab na es thov txim ntau. Thov txim ntau, tej hnub kuv khoom no ces kuv tau mus ncig ua si los yog mus tab laj, mus muaj tej qho zoo saib no ces kuv mam li muab thaij thaij yees tso saum huab saum cua rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv los yog tias ib tsoom saib nej ho tuaj pab nias saib rau kuv thiab yom. Es nej ho tuaj pab nias saib rau kuv na, tab sis ob hnub no khoom li lawm ces kuv pheej los xaws kuv cov paj ntaub lawm no yom. Ces kuv tsis khoom mus li lawm ces kuv thiaj tsis tau mus xwb na. Kuv thiaj tsis tau mus xwb. Kuj thov zam txim ntau rau kuv thiab yom. Hnub no ces ntawm peb no yog vas as thiv lawm na. Yog vas as thiv los hnub no yog ib hnub uas ntuj tsis los nag, tshav kub tau tshiab tshiab tshaj plaws li na. Ib pliag saum no kuv mam coj nej mus taug kev ua si na. Tos kuv xaws paj ntaub ib pliag tso kuv mam coj nej mus taug kev ua si os. Coj nej mus taug kev ua si mas tshav kub heev os. Tshav kub thiab qab ntuj tshiab tiag tiag li os. Kuj cov ua rau kuv kho siab kawg thiab yom. Ua rau kuv kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom saib sawv daws. Nrog kuv xaws paj ntaub ib chim na. Nrog kuv xaws paj ntaub ib chim, kuv mam coj nej mus taug kev os. Ntawm no yog ib hnub uas qab ntuj tshiab thiab kaj tau huv si xwb yom. Tshav ntuj tuaj ci ntuas li no mas kho siab zim xwb. Nco nco yus tej phooj tej ywg, nco nco yus tej viv ncaus, tas siab nrho li na. Vim cov phooj cov ywg ces xws li hais tias lawv kuj mus muaj neej tag ib co lawm, ib co kuj tseem tsis tau muaj ces nyias muaj nyias hauj lwm, nyias muaj nyias, nyias tseem kawm ntawv txhawm nyias tus kheej thiab ces yeej tsis tau ua ke los yog li na. Nyob nyob mus tab laj ces sib ntsib nyuag zog xwb os. Nco txhua leej txhua tus thaum peb tseem kawm ntawv ua ke heev li yom. Thaum peb tseem kawm ntawv ua ke mas lom lom zem tsis nco qab kho siab, tsis nco qab ntxhov siab li os. Txawm li cas los xij os, lub caij lub nyoog tsis tos yus lawm, lub caij kiag li caum lub sij hawm xwb ces li cas los tsuas ua tau qhov zoo mus xwb ces yog ib qho zoo tshaj plaws na. cia kuv cov pab xov dai. Niaj hnub xav paj ntaub xwb, niaj hnub xav paj ntaub xwb es kho siab tiag tiag li hos. Tej phooj tej ywg, tej maum khub lawv nyias mus ua nyias lub neej, nyias mus caum nyias txoj kev npau suav tag lawm. Tus mus kuj tau zoo los kuj muaj yom, tus mus rau qhov chaw uas kuj txom nyem los kuj muaj li thiab. Tseem tshuav yus lub ces yus tseem yuav npaj os, tiam sis tsis paub pib thiab tsis paub npaj li cas li na. Cia kuv ua yuam kev. Nti puas yog? Plaub muag ntawm koj, lawv hais tias yus xav ces paub tsis nti no yom. Yog koj txhob ua dej ntub ces nws maj mam maj mam nti ces tsis tshua pom tseeb heev. Ces tab tom zoo li thaum yus tus plaub muag khwv npej thaj mab xaj ntawd xwb no, cov khiab fuj koj nws yeej nti li koj. Ib ob hnub ua ntej ces nws nti tag. Maj mam nti ces nws nti zuj zus ces nti tag. Koj mus dab tsi xis? Koj tsis mus los? Koj twb mus tab laj ne. Kav liam ib chim mus mas tshav kub kub li os. Ib pliag nws kub kub txaus nws kuj txawj ntog thiab. Tshav kub no kuj sov kawg thiab yom. Tshav kub no mas sov sov heev os. Kuv coj nej mus taug kev ua si na. Sov sov li ua paj ntaub tsis tau lawm. Tsis tau coj nej mus ua si taug kev, kuv coj nej mus saib tias peb tuaj nyob nram nroog no ho nyob li cas na, zoo li nyob pem zej pem zos xwb yom. Yog koj nyob kiag hauv nroog los ces thiaj pom tau tias muaj tsheb khiav, muaj txhua tsav txhua yam, tab sis peb nyob qhov khej tim nroog Dawb no ces yog koj nyob ntawm cov qub thiam no xwb ces khwv li nyob pem tsev xwb na. Es kuv coj nej nrog kuv pais taug kev ua si os. Coj nej nrog kuv taug kev ua si na. Coj nej taug kev ua si os, peb nyob no ces zoo li no xwb tiag. Ntawm no yog ib lub hoob thiam thiab yom. Ib lub hoob thiam nws kuj tseem vaj thiab na, lawv sau ntawv no tias nws tseem vaj no yom. Tej nws tseem seem tej ntawd. Qhov no tau yog ib lub hoob thiam xwb thiab os. Peb nyob nram nroog ces yog mus pem kev loj no ces thiaj li pom tsheb zoo li pem nroog tiag tiag na, tab sis yog nyob rau qhov khej no no ces khwv li nyob pem vaj pem tsev los yog pem zej pem zos tej xwb yom. Tej no ces yog Nplog tej zej zog xwb na. Tej no ces Nplog tej zej zog ces khwv li lawv tej vaj tsev nyob ua zej ua zos li pem peb tej zos, tab sis mas ho yog tias nroog ne ho ua hoob thiam ntau ntau ces nas hias tuaj nyob kawm ntawv los ua hauj lwm los tej no ces thiaj tau hoob so los yog hoob nyob tej ntawd xwb yom. Qhov no pem kuj muaj ib lub hoob thiam thiab, tab sis ib hlis no 5 xees tawm na, nqi dej nqi fais ces pab mas 6 xees tej ntawd yom. Txoj kev no ces txoj mus puag nram ib co hoob thiam ntau ntau es nyob rau pob nram na, nram hoob thiam ntau heev tab sis kev kiv os, kuv twb mus xauj ib zaug. Ib hlis no ces yog ua 6 xees ham 7 xees na. Nqi dej nqi fais thiab ces pab mas 7 xees 8 xees tej ntawd thiab muaj ob peb tug tswv no yom, yog muaj ob peb lub hoob ces tsis yog ib lub xwb os. Muaj ob peb tug tswv ces tej thaum lawv kuj muag kim, tej thaum lawv kuj xauj kim, tej thaum lawv kuj xauj tsis kim thiab, nyob rau lub caij muaj kab mob ces lawv kuj luv me ntsis thiab. Ho yog tsis muaj kab mob no ces lawv kuj tsis luv thiab os, es kim kim kawg. Ces kuv los qhia ib tsob tshuaj ntawm no rau nej os. Tsob no tsis yog tshuaj na. Tsob no ces yog tshuaj los tau yom, nws yog tshuaj peb nua. Nws yog tshuaj na, ntawm no los Nplog cog ntau kawg na. Cog ntau tshaj plaws li. Qhov lawv cog no ces lawv cog thaiv laj kab, lawv cog thaiv laj kab thiab lawv cog tau noj na. Tsob no kuv twb qhia ib zaug rau nej lawm. Tsob no yog ib tsob peb nua na, nws ntsia zoo li daim nplooj qos ntoo yom. Daim nplooj zoo li daim nplooj qos ntoo, nws ua ces ua nreej no, tab sis nws qab qab zib os. Noj nyoos li no, noj nyoos tsis tau na, vim tias qab qab zib ces tsam ntuav yom, tab sis yog muab hau siav no ces noj tsis ntuav lawm na. Tsob no kuv twb qhia ib zaug rau nej thiab tab sis kuv rov qab los qhia dua. Tsob ntawm no yog ib tsob peb nua uas lawv muab coj los pab xum ua peb nua niaj hnub tam sim no peb noj na. Lub ntsis mos mos li no yom. Ces tej nplooj los laus no noj tau na. Tej nplooj los laus los aiv no los yog coj mus tsaug tag ces muab rau zaub noj qab qab heev os. Yog nej ua zaub es xyaw nqaij xyaw dab tsi los kav liam, tab sis ua kua zaub es xws li pheej nyiam Nplog tias ua ke no no, tab sis Hmoob mas Hmoob pheej hau ib nta lauj kaub zaub es coob coob yog tsis txaus noj no yom. Ces yog koj tsis muaj peb nua no ces xoj lais peb cov Hmoob nyob pem zos no yom, lawv tsis cog no ces lawv tsis paub noj, tab sis nyob hauv nroog no no ces mus txog tim Nas Xeub los Hmoob cog ntau ntau. Kuv mus txog tim Noom Neub los cov txheeb ze tim lawv cog ntau thiab. Kuv los txog tim Noom Nrauj no nyob ntawm Nplog tej vaj tej tsev no Nplog cog ntau heev na. Los cog ntau thaiv laj kab no ces lawv de noj na. Lawv de lub ntsis ntawm no coj mus hlais li ib voj ib voj ntiv tes ces lawv muab tso hauv no ib lub ntsis no ces qab thawm ib lauj kaub zaub lawm. Tsis tas siv peb nua li no, yog tias nej tuav qaub los tuav qhov pub tej ntawd nej thiaj siv peb nua, tab sis yog hau zaub ces Nplog tsis siv peb nua yom, Nplog siv cov ntawm no xwb. Cov no kuv twb kheev noj thiab yom, nws qab qab li peb nua na, kuv twb muab coj rau zaub noj ib zaug los. Qab qab li peb nua ces koj tso ntsev xwb ces koj tso ib lub ntsis no hauv, txawm koj muab txhoov thiab koj tsis txhoov no yeej qab ib yam xwb, yeej qab ib yam peb nua xwb. Ces tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob lawv muab pab xum nrog peb nua, tsob tshuaj ntawm no yog tsob lawv muab pab xum los ua peb nua na. Kuv qhia ntawd rau nej yom. Thaum ub mas peb tseem me me aiv peb ruam ruam mas lawv hais tias Yog Thaib mus khawb pob txha es cov pob txha neeg tuag ntawd coj los ua peb nua rau peb noj xwb no ces o tas nrho peb tsev neeg tsis kam noj peb nua tau ib lub hlis os. Tab sis mas caiv los caiv tsis laib npaum ces peb thiaj rov qab noj. Ces thaum ntawd mas lawv hais li ntawd ces muaj ib daim nam uas Suav pheej khawb cov pob txha neeg yom. Ces lawv dag tias khawb mus ua pob txha no ces peb tseem tas zej tas zos tsis noj li no, tab sis nim no ces caiv tsis tau rov qab noj lawm. Tab sis qhov tiag tiag tsis yog lawv muaj pob txha peb nua na. Luag yeej muaj luag tshuaj los pab xum, luag yeej muaj luag ua nim no nroj coj los pab xum tiag tiag na, nws yog khoom tham mab xaj lawm, tsis yog pob txha neeg los ua peb nua na. Thaum ub peb tseem ruam ces lawv tuaj khawb pob txha neeg ces lawv hais li hov ces peb ntshai os, thiab tsis tau muaj kas txwv xam ces lawv hais li ntawd ces peb kuj ntshai thiab yom, ces sawv daws kuj tsis noj tas zej tas zos ib qhob khuam no ces yeej tsis noj li na. Tab sis kuv mam qhia rau nej tias tsis yog li ntawd, yog cov no na, cov lawv muab coj ua peb nua na yom. Cov nplooj laus laus ntawm no los nej xam maj muab tsaug ces coj los hau zaub noj qab qab heev. Lub ntsis no los yeej tau ib yam. Tsuas yog tias tus kav laus laus ntawm no thiaj tsis noj xwb na, tus no lawv nyuam qhuav muab txiav lawm. Qhov no lawv muab txiav kom hlav na. Lawv muab txiav kom hlav ntsav tuaj cov ntsis mos mos ces thiaj de tau los noj na, lawv muab txiav yom. Tsob no yog ib tsob loj kawg, ib tsob loj kawg tab sis lawv muab txiav lawm na. Lawv muab txiav lawm. Saum no yog ib lub txiv xwb kuab yom, nce rau xob mam phaub na. Txiv ncw kawg. Ces tsob ntawm no ces kuv qhia rau nej hais tias muab hau xyaw zaub noj xwb, muab hau xyaw zaub noj ces qab tshaj plaws li na, qab npaum nkaus li peb nua yom, kuv twb kheev noj lawm na, kuv twb kheev noj lawm, qab npaum nkaus li peb nua li. Ces kuv twb qhia ib zaug nej tag los kuv rov qab qhia dua, thov zam txim na, tsam ib co ho paub los ib co ho tsis tau paub yom. Yog nej ho muaj los nej de noj na. Nws zoo li taub ntoo yom, nws daim nplooj nplooj taub ntoo, nws kuj ntsuab ntsuab ua ua leeg li no. Los yog tias tus kav nws kuj loj no. Cov no nws muaj kav siab siab li no puag saum ub na, nws siab siab li no puag saum no tiam sis mas lawv muab txiav lawm ces nws kuj txij li neeg xwb cov no no yom. Ces lawv muab txiav kom rov qab hlav dua na. Es kuv qhia ntawd rau nej tias tsob no yog peb nua na, tsob no tsob lawv muab pab xum ua peb nua yom. Koj tsis noj peb nua los koj mus noj tsob no xwb los yeej tau ib yam nkaus na, muab rau zaub noj xwb. Ces kuv rov qab coj nej mus taug kev ua si na. Tej sab nram no mas hoob thiaum li hoob thiaum xwb na, no sab puag tod ces yog hoob thiaum xwb yom. Yog hoob thiaum tej ntawd xwb, peb lam tuaj nyob nram nroog xwb os. Tej no ces muaj hoob thiaum nyob xwb, peb lam nyob xwb, nws zoo li pem zej pem zos. Tej kev av no los zoo li pem zej pem zos xwb no yom. Nws kuj tsis txawv pem zos ib qho luaj cas li tab sis ho tias muaj tsev kawm ntawv loj es tub ntxhais hluas lawv tuaj nyob kawm ntaub kawm ntawv los tuaj nrhiav lag nrhiav luam, tuaj khwv nyiaj khwv txiaj los nyob ntawm nyias lub peev xwm, nyob ntawm nyias txoj kev kawm, los yog tias nyias txoj kev xav kev ntshaw xwb na. Ob hnub no kuv mob qa os ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv lub qa tawm, kuv haus tshuaj los tsis ntxim li, kuv tseem xav tias kuv yuav pais yuav ib qho tshuaj los rau ho tsis zoo li thiab yom. Twb tawm tau ob hnub no lawm na. Kuv lub qa ces tawm tau ob hnub no tsis zoo li os. Tawm ob hnub tsis zoo li kuv noj, kuv niam lawv hais tias kom muab zeb qaub es qaub qaub ces muab tsau dej kub coj los hlab rau nws mus xem xem pluas pluas ces thiaj zoo. Tab sis cas thawj zaug mob kuv haus ho zoo, zaum no kuv haus tsis zoo, haus tau ob hnub no lawm tab sis tsis zoo li es kuv mob kuv ib sab qa na. Mob kuv ib sab qa kuv thiaj hais lus txawv txawv li no yom, es nej ho txhob xav li cas thiab ho caum saib kuv thiab os. Kuv tsom tej no rau nej saib los twb yog kho kho siab tsis pom qab yuav qhia cas qhia rau nej. Kuv thiaj li tuaj txog ntawm no no yom, kuv thiaj tuaj txog ntawm no kuv thiaj muab ib yoov nej saib. Vam hab cia siab tias nej noj qab nyob zoo na, es lwm zaug kuv mam los ntsib nej dua.